abo tam sanan tini puila ya binor to phaitang jak bat rasanan bagi ang tini phaijak binor puila abo bo nini ri mobile ma phikya sabinya nainai tapuk tapuk song nor bahiki or sabung no yasak no angle anile dada bo gerei kege gerei ba eda sela resap mani feelings phayang tong ani abagai pohor no nani ang phayung sanami mar sawi tong tabo nini project ni channel no da pohor channel no phayne bla na phayung mo acha ge nai tong nai jota ta khote buhuk sok tapok de chini ang phayung prohor channel ni mong da prohor o channel norok YouTube channel norok o nuk nai or samung khakai norok hamjagan fungni kogno sarigo pogi thango che kaisa mukumu tamni mukumu mole